and ngumfama omtsha ndenza i-grain production, sinayo ke ne-livestock farming esiyenzayo nje encinci, kodwa main focus yethu ikwi-grain production. And ngumfama ke osemtsha one-qualifications ze-agriculture, i-masters in animal production. Ndikhe ndafumana ke uncedo kuSiqalo Youth Fund nge-production inputs as yellow maize production, kuquka ke i-planting fertilizer, i-LAN, i-chemicals. Zezo zinto kakhulu esasizifumene eziye zasincedisa kakhulu uba ke sikwazi ukulima umhlaba ongango-40 hectares. Kulo 40 hectares ke sityala i-yellow maize yodwa. Yasincedisa ke nokuredyusa i-cost le nto yoba sifumane ezi production inputs because siyastrugglisha singabafama amancinci nokufumana ii-loans. Yasincedisa ke kakhulu nakwisivuno sethu esiye sisithengise ke kwii-local supermarkets ezilapha ezilalini nasedolophini, ukuya koo-Kokstad Milling nakoo-Maritzburg, koo-St Gallen. Zezona ndawo ke ezisincedisa kakhulu ukuthenga umbona wethu. Ezinye ziye zifikele ngokwazo apha emasimini xa sivuna, zikholekthe zihambe ke ngoku ziyothengisa kwiindawo zabo. So siyabulela kakhulu ke ngolu ncedo kwisiqalo Youth Fund. We all know i-farming uba kuyadura, especially i-production inputs. So at least ke xa uye wathi wancedwa nge-production inputs iyancedisa loo nto ukunika i-breather as umfama, ukwazi ke ngoku ufocuse mhlawumbi ke ekureyizeni imali ye-mechanization. Ingasangaqhubeka ke uSiqalo Youth Fund ancede nabanye amafama asafuna ukukhula. Eastern Cape, home of legends.